Loos, loos ka lae, bonitu tiha ona, kantor tan, ui, feto sé mak lakohi. So, Sista Lovers, hanesan ohin ita sisa tiha ona segmentu ohin ne'e, atu fó mensajen de'it mai ita, katak wainhira ó iha talentu, hatudu bá tanba prosesu hotu presiza, deskulpa, susesu hotu presiza prosesu. So, la'o neineik bá mak sei to'o iha imi-nia objetivu ne'ebé iha. So, Sista Lovers, ida-ne'e mak mensajen badak husi ita-nia segmentu primeiru, ita sei hakat ba iha ita-nia segmentu segundu. So, iha segmentu segundu ida-ne'e, ita la diferensia ho segmentu primeiru, iha ne'e mós iha ita-nia kantór ida ho naran CHS. Ne'e signifika husi nia naran Charles. Ita-nia kantór ne'e mós iha talentu di'ak tebes kona-ba múzika. Maibé atu sai susesu hanesan nia, nia kria múzika YouTube, no nia hetan viewers mós barak, nia liuhusi difikuldade barak, nia liuhusi mós iha nia esperiénsia, tanba ho nia esperiénsia sira mak nia halo múzika ne'ebé furak. So, imi kuriozu kona-ba nia? Ita bá haree hamutuk de'it. Let's check this out. Husik tiha informasaun kona-ba Walasia, nafatin ita ko'alia kona-ba joven sira ne'ebé mak iha kriatividade. Grupu ida-ne'e mós hanesan ho grupu Walasia, sira mós envolve an iha mundu múzika. Iha Sista, grupu ne'e hanaran an CHS. No naran CHS foti husi kantór ne'e rasik nia naran kompletu. CHS harii iha tinan 2018, no iha tinan 2019, sira konsege fó sai duni sira-nia múzika primeiru. Iha Sista, tuirmai ita sei akompaña hamutuk kantór na'in-rua ne'e nia esperiénsia durante envolve an iha mundu múzika. Nu'udar joven foin-sa'e ida, lala'ok moris iha eskola ensinu sekundáriu sai hanesan memória. Charles Saldanha relata ninia istória domin no motiva nia hodi bele hakerek múzika. CHS ne'e singkatan husi ha'u-nia naran duni. Mark Charles Saldanha. CHS nia harii iha 2017. 2017, ida foin mak sente ne'e, ne'e foti esperiénsia hotu husi ensinu sekundáriu. Tanba ita kan, wainhira ita la iha ona relasaun kan ita sempre sente. Ne'e mak hodi ha'u fó nia judul ne'e Foin Mak Sente. Iha múzika tolu ne'e, primeiru foti husi esperiénsia. Ne'e, uluk ha'u sei iha ensinu sekundáriu, no ha'u iha doben. Ha'u iha doben, be to'o ikus, ami rua hein. Ami rua hein no foti istória ne'e, hodi marka to'o múzika. No iha múzika ne'e hanesan oferta ida ba nia, oferta ida ba nia no ba ema. Aranjemen ne'e uluk ha'u sei ensinu sekundáriu, no ha'u-nia kolega rasik mak fó duni aranjemen ne'e mai ha'u, sira husi 21 Revilak. Kolega ne'e fó duni aranjemen mai ha'u, dehan koko para atu kanta, uluk primeiru ne'e ha'u foin mak atu kanta, kolega ne'e fó aranjemen ne'e mai ha'u, hodi hakoko, no to'o ohin loron ha'u kanta duni. Hamutuk rua. Ida ha'u kolabora ho ha'u-nia kolega dia 13, Timo. Ida mak ha'u kolabora ho sira. Mas iha ha'u-nian rasik iha CHS rua. Produce rua. Atu dehan de'it, CHS ne'e la'ós grupu, ne'e pesoál. Ho ida-ne'e mak ha'u hakarak kolabora ho Allen Zinha, husi múzika Foin Mak Sente. Ya, ha'u sente hakfodak, no mós ha'u sente apresia tanba ema barak suporta ha'u, ami, liuhusi sira-nia subscribe, no views, no ha'u la espera. Ha'u la espera ema mós rona barak, inklui joven, labarik no katuas sira. Ha'u sente kontente tanba nia hili ona ha'u atu sai nia partner ba kanta. Ida-ne'e hanesan buat foun mai ha'u tanba ha'u kanta, ha'u hobi kanta, i ha'u kanta, maibé ha'u seidauk hatudu ha'u-nia talenta kanta ne'e. Jadi Jadi nia bolu ha'u atu sai nia partner ba kanta ne'e, hanesan buat foun ne'ebé ha'u kontente tebes. Sin, vídeo ne'e sai tiha, ami sente kontente tanba haree loos, maibé ami mezmu, ami sente kontente liután tanba ami halo vídeo ne'e, ema barak ne'ebé mak kontente haree. Ha'u-nia esperansa ba joven sira ne'e labele moe atu hatudu talentu. Tanba ita sei la sai joven hotu-hotu. Loron ida ita sei la sai joven ona. Ne'ebé hatudu ita-nia talentu no kria rasik ita-nia istória. Haree nansista, buat hotu iha mundu ne'e nia fuan iha tempu de'it. Hanesan Charles hateten katak, hatudu ita-nia talentu no kria rasik ita-nia istória. Tanba loron ida ita sei la sai joven to'o hotu. Buat hotu iha mundu sei mudansa tuir nia dalan. Adeus. Wow, Sista Lovers, ita liu tiha ona ita-nia segmentu daruak. No liuhusi segmentu primeiru ho segundu ida-ne'e, atu fó de'it mensajen, halo rezumu badak ida katak, wainhira ita iha talentu, liuliu ba maluk joven timoroan tomak ne'ebé iha talentu liuliu iha parte múzika. Imi tenke promove ba, tenke hatudu buat ne'ebé imi iha. Tanba se la'ós agora bainhira tan, no se la'ós ó sé tan. So, Sista Lovers, ita-nia hasoru malu mak to'o ba ne'e de'it. Ha'u imi-nia belun Julie Kenidia, hamutuk ho ekipa tomak, hasees an husi ita-boot sira-nia futar matan, no ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai. So, adeus! Hey, Sista Lovers! So, Sista Lovers sira kuriozu, mai ita bá haree hamutuk. Sista, istória kona-ba artista. Sista, istória kona-ba artista. Promove ita-nia artista. Programa ini. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista.